Pamagbayu para king pamagsalba king kapaligiran naman ing pisyag ning Regional Office ning Department of Environment and Natural Resources. Iti pauli naman ning championship event ning Likha Likasan 2015 songwriting competition a genapan king SM Pampanga king syudad ning San Fernando. Ayni ing report. Pesinayan naman ing kagalingan da reng memalen ning rehiyun parikil king pamanyulat orihinal a kanta at pamangamit king mesabing galing king pamanyaup king pamagpasanting ning kapaligiran ngeni. Iti pauli ning metung a kompetisyun a segawa na naman ning Department of Environmental and Natural Resources kayantabing Regional Office ning Philippine Information Agency a mikilagyung Likha Likasan 2015 Songwriting Competition. Agpang king Regional Director ning PIA a i William Beltran, ibat king dose-dose na kanung migpasang memalen, 10 kareting mepili at mipaglaban-laban ngeni king mesabing ganapan. Meron po tayong pumasok na parang two dozens, more than two dozens of entries from budding composers and lyricists all over Central Luzon. Pero pin-rejudge na namin sila to select the top 10 na silang magko-compete dito sa grand finals natin ngayon. Iti naman para king metung mu kanung layun a pamaglaban king climate change a salukuyang maragul a problema kanu ngeni kareng e gana-ganang memalen. Agpang naman king Regional Director ning DENR a i Francisco Milla, salukuyan kanu maragul na talagang problema iting climate change a akakit na ngening makayapektu na king aldo-aldong pamibie-bie da reng memalen. Ramdam na ramdam na natin, talagang malala na. Ito naman ay, ito'y isang global problem. Hindi lang dito sa Pilipinas, alam naman natin na nagbabago na talaga ang klima ng mundo. Dapot akakit na kanu niti a metung kareng problema ngeni ing kakulangan da reng kebaluan da reng memalen parikil king mesabing problema. Anya naman balaus mu rin ing proyektu ning DENR kalupa ning Likha Likasan bang asolusyonan iting problema. So, sino? Tayo dapat ang magbago na, mag-adjust tayo. Kahit maliit na bata, eh, makakatulong, di ba? Isang individual, sa kanyang lifestyle ay makakatulong. Papuge naman ing binye da reng manalbe kareng milaban-laban a grupu, metung pa kareting mikiabe, mismung miyembru ning Armed Forces of the Philippines at inagun pa king probinsya bang lumaban at mamie suporta king layu ning DENR. Napag-usapan din po ng mga senior ko po na ganito na lang po ang suotin namin. Then, sinuggest na rin po ng organize din po ng program ng DENR. Gawin nyo rin po yung makakaya nyo at saka tumulong po tayo sa mga environment program, cleaning program po ng DENR and PIA po. Yun lang. Linwal ne mang grand champion ing grupung ibat mismu keting San Fernando, iting kantang Tayo na sa Pagbabago a sinulat nang Jay Gopez at kinanta na namang Ina Marie Evangelista. Pasasalamat naman ing peyabut nang Gopez king departamentu at mimie na ring payu iti kareng kayanakan nung makananu bagya-bagyang makasaup king mesabing problema. Miyayaliwa mu simple mung bage, itang makasaken na ka man, e meugse, e megagawang trash can ing mabilug a dalan. Itang mangalating bage nga ita, patsa mitipun-tipun ita. At ne karagul a impact king kekatamung yatu ita. Liban naman king 30,000 pesos a cash prize, magamit ya rin ing minyambut a kanta kareng isagawa nang proyektu at commercials ning DENR parikil king climate change. Aku pu i Paulo Marcelo para king News Force Pampanga, balitang tutu, king balen susuyu.